Itorero, Itorero, Itorero. Bienvenue dans votre site Itorero. www.itorero.org. Ico kibazo kiroroshe kwishura, kuko Abarundi mu gihe twari mu ngwano yo kwikukira, hari akarore kabi kavutse mu Rwanda muri 59, kavuga yuko hariho Abanyarwanda batari Abanyarwanda bakwiye kwirukanwa, bafashijwe cane n'ubukoroni bwavuga buti: "Iyo indépendance muriko murarwanira, nimubanze murwanye abakoroni b'Abatutsi, niho muzoheza mu kwikukira, mu nyuma hatangure demokrasi." Ako karorero kabi rero Abarundi ntibagafashe, kuko bararonse ba kizigenza bakoreye hamwe, barongowe n'umuganwa Rudoviko Rwagasore, banse iyo nzira yo mu Rwanda. Aho hari muri 58, 59, 60, 61. Koko ingwano yo kwikukira yari ihagaze ngaho, kandi yari ingwano y'ivyiyumviro, nta masasi ya canke imihoro canke imipanga, nta vyabaye mu Burundi muri ico gihe, vyabaye mu Rwanda muri 59. Abarundi bararusimvye muri ico gihe, kuko baremeye iyo nzira y'umwumvikano, iyo nzira yo kuvuga ati abagushira imbere Umurundi. Yavuga ati: "Ntabwo nzotuma gutora Umuhutu kuko ari Umuhutu, cyangwa gutora Umututsi kuko ari Umututsi", kuko Ababirigi bari bashize imbere amatora. Rwagasore yabahaye igihano c'ukuri, ababwira ati: "Nivyo, nta kibazo, tugende mu matora, turabe yuko bazotora inzira yo kutumvikana hagati y'Abarundi canke inzira y'umwumvikano hagati y'Abarundi." Abarundi rero baramwumviye, batora inzira y'ukumvikana. Ikibabaje rero nuko inzira y'ukutumvikana yatanguriye mu Barundi bonyene, kuko umukoroni twari twamutsinze muri 61, ariko nawe yarihoye, agandagura kizigenza w'iyo nzira nyayo, umuganwa Rudoviko Rwagasore. Amaze kumugandagura, icyakurikiye nuko Abarundi bari mu mugambwe umwe watsinze ayo matora witwa Uprona ntibumvikanye. Nibo bonyene bazanye aya macakubiri tubona gushika ubu, batanguye kwigabura muri Casablanca Muramvya. Nta yindi mvo ku bijanye n'Uburundi atari iyo. Ibi abantu basigaye bavuga batandukanya Abarundi, ni ukuri n'umuvumo, kuko Abarundi bo muri 61 bari batoye inzira y'umwumvikano. None ni gute iyo nzira twoshobora kuyigarukako? Iki ni ikibazo ku Murundi wese aza kutwumviriza, arondere inyishu nyayo, tuve mu marira n'amaganya no kwangazwa no kwicana. Murakoze. Itorero, Itorero, Itorero. Bienvenue dans votre site Itorero. www.itorero.org.